Je suis la longue dame de l'ombre, ton petit ange, gardienne discrète des coins sombres, mes 20 phalanges tricotent de nuit patiemment un fil de soie qui chaque jour vibre en suivant ta vie d'en bas. Depuis un an que je t'observe, j'ai consigné de notre promiscuité en conserve tes mots jetés. J'ai descendu dans la cuisine au mois de juin et c'est en vers que je dessine ce frais matin. Elle se lève un matin de bonheur. Elle boit un thé dans la cuisine. Un cappuccino épais patiente pour lui, son homme manga. Et tant qu'ils prennent le temps, elle est paisible. La crème adhère aux parois de la tasse. Elle boit des détails qu'elle dessine. Il pleut. Elle revêt sa capuche et compte les gouttes qui goûtent dans la piscine. Des impressions qu'elle consigne. Au loin, l'étang. Le caneton est devenu grand. Elle contemple la vie de son vase clos et se sent merveilleusement bien au temps des Capucines. Comme toi, à travers la vitre, désespérée, un jardin peuplé d'hespérides, j'ai contemplé. Ils dansent dans la brise, leurs habits d'Orient bruissent, d'entre leurs doigts déliés s'échappent des oiseaux. Elle écoute du mur haut, elle se coule, papillonne, jette de tous côtés des étoiles violettes, aigrettes sur les têtes des milieux bleus bluettes. Forget-me-not crie en silence chacun d'eux, aux éventails gracieux, verts comme des gros messieurs, loyaux, joyeux abris aux saveurs du Brésil. Et s'ils ploient sous la pluie, se relèvent en phénix grâce au dompteur Phébus qui les envoûte tous. Révèle les frémousses, les contorsions des fous, les parfums funambules qui jouent avec le vent. Aujourd'hui, tous s'agitent pour les noces d'argent du doyen aux 100 bras, ornés de bijoux blancs qu'ils sèment sur la scène pour tous ces baladins. Digital, pâquerette, eucalyptus, fougère, rose, bambou, myosotis, gunner, arbres, chevaux, serins, artistes du jardin.
Si de nature l'homme fut privé, c'est moi si long. C'est moi si long. J'ai pu voir l'amour triompher dans le salon. Je te fais un habit de mon corps, un habit pour l'hiver. On a rêvé de yourtes, d'isbas, d'un hiver de 6 mois et de nos peaux comme seule couverture. Je te fais un habit de mon corps, un cache-nez d'Astrakhan. On a rêvé de wagons bleus, de feux fumants, de samovars bouillants, de trains traînant dans les brouillards. Je te fais un habit de mon corps, un rempart pour ta bouche, mou et doux, rond et bon. On a posé devant le poêle une peau de bête 1000 fois en rêve. Un tapis pour l'hiver. Moi, mes amours confinés, ploient sous mes proies. Comme habit, j'offre à l'aimer un suaire en soie. Mais laissons nos amants en soupir, leur cœur d'accord, pour retrouver mon sombre empire, mon corridor. Chaque objet y a été déposé avec soin. Un carnet de dessin, une marionnette de Chine, des bracelets de verre striés de bleu et rose, une photo d'un couple sous la lune, une boîte de sardines pleine d'une histoire de fées, des coquillages, des brindilles, des cailloux, des poèmes pour être regardés. Ces souvenirs racontent des histoires vibrantes, des jours de bonheur, des glaces dans l'écume des vagues, des feux de camp dans les déserts de sable. C'est parce qu'on y passe tous les jours de vent qu'on pensait garder ces trophées frétillants. C'est parce qu'on y passe tous les jours de vent qu'on les a oubliés, ces petits riens superbes. La poussière s'y est peu à peu déposée. Ils se sont sublimés, fumés. Car au bout du couloir se trouve le présent. Le nouveau-né qui pleure, le grand frère qui s'éveille, la musique, l'eau qui coule, le café qui frémit. Aujourd'hui. Maman, j'ai fini. Quand j'ai besoin
peu de vie, d'une goutte d'eau. Je file ma toile à l'envie au lavabo. Chante, pleure, larmes lustrales. Toi, tu renais aussi propre, utile, raisonnable qu'une araignée. J'arrose mes joues de vapeur blanche dans ce refuge où coule l'eau. Sur la paroi de verre, ma cloche, je suis la rose comme il faut. Je porte une robe de mousse aux gouttelettes parfumées. Quoi? Tu n'es pas nue sous ta douche, maman? Tu vois, pas tout à fait. Bohème. Au bout d'une nuit à la grande ours, ne n'es-tu Vénus au ruisseau? Mes cheveux, riant dans la source, enlacent et mon ventre et mon dos. Marocaine. Sous le rêche gant de Fatma, dans les vapeurs et le rassoul, te dévoiles-tu au hammam? Fatma m'habille Kelsoum. Laotienne. Montres-tu ton corps au rivage, debout dans les boues du Mékong? Je m'invente encore un feuillage, roulé dans les soies d'un sarong. Ne te mets-tu donc jamais nue, maman? Je porte ce bagage que le monde impose aux femmes. Nue, je l'étais, enfant. Mais sache que devant une page blanche, comme les carreaux de la douche, je baigne de mots essentiels, invisible petite touche, la rose enfant, au naturel. Mère tisserande un peu voyeuse, vibre mes membres comme des paroles voyageuses jusqu'à ta chambre. Mère tisserande un peu voyeuse. Nue sur son lit, elle se noie dans la littérature. Elle dévore tout ce qui se lit. Romans classiques, policiers érotiques, articles de journaux, albums pour enfants, liste des ingrédients au dos du paquet de boudoir. Parce qu'elle se sent dominée par le monde qui l'entoure, parce qu'elle a peur de ne pas paraître assez intelligente, séduisante, éblouissante, pertinente. Parce qu'elle jalouse en secret les talents des autres, les voudrait tous pour elle. Lire, se sentir grandir, rêver à toutes ces vies souvent banales, mais célèbres. Immortelle sous la plume de celle qui a osé les accoucher. Être cette mère et ses personnages. Elle ne se lance pas, ou bien si peu. Sensation grisante, grand plongeon, le vertige.
elle recule. Des obstacles, des excuses, langue nouvelle ou pays pâle, temps comme l'eau, trop de travail. Sortir, s'enivrer et ne plus réfléchir. La bouffée d'inspiration, celle qui lui laisse penser qu'elle va bientôt sauter, échoua, inopportune, entre deux stations du métro parisien. À l'heure du café, les soirs où elle est fatiguée. Alors elle finit par éteindre la lumière après avoir lu, nue sur son lit. Je sais donc presque tout de toi. Ton corps, tes mots, métamorphosés sous ta voix. Ton cœur, tes mots. Par la fenêtre, tu te penches pour voir au loin ce monde si parfait qui dérange notre petit coin. J'ouvre un œil, et puis deux, et je vois un carré de ciel bleu. C'est une scène immense qu'un projecteur unique chauffe de ses rayons dorés. Et rien ne s'y passe. J'ouvre une oreille, une autre oreille, et j'entends le merle en coulisses. Il bavarde et chante le printemps. Une tourterelle roucoule en retour derrière le cadre rideau de vive voix dans ce bleu vide. J'approche une main, une autre main, je tire, je me penche et je sens le vent léger dans les bambous. Il bruisse et raconte la rosée du matin dans le carré vert du jardin. Par-delà le mur, c'est un champ d'arbres et de feuilles et l'odeur du veau qui appelle patiemment. Je tire sur mon cou et la mer entre à son tour. Elle aussi chante et danse, parfois bleue, parfois triste. Sur son dos court un voilier, une belle grand-mère dedans. Ensemble, ils divaguent et voguent vers l'Orient. Je la salue d'une main qui flotte, un geste qui dit « Je t'aime ». Je me tords un peu plus le cou. Ah! Et là-bas, c'est le bal des vautours. Leurs cravates en drapeau, ils veulent être plus que présents. Ils piaffent et s'esclaffent et cachent dans leur bedaine grasse une fillette plume. Ses yeux noirs de conscience appellent au secours. Un souffle, elle s'envole. Croise le voilier blanc, je descends. Elle se pose au milieu du ciel bleu, dans le carré azur de la fenêtre devant moi.
bien au-delà de l'apparence. Triste palais. Je projette moi aussi mes sens, beaux dans le lait. Mais sur les murs de la maison, tout rebondit. Sanctuaire de tes 1000 actions, tu m'étourdis. Frénétique, tu cherches encore un lieu à toi, et moi, d'en haut, damné Pandore, je m'apitoie. Le grand escalier gravit des vallées, un interrupteur va et vient, l'ampoule au plafond éteinte, allumée, la table au-dessous mise, débarrassée, le tiroir du bas ouvert, fermé, fourchette, couteau, propre, souillé, un évier d'inox rempli et vidé, une éponge jaune, sèche, mouillée, cœur de la cuisine, sali, nettoyé, un four, une tarte, cuite, mangée, embaume le séjour, juste traversé, où rit le miroir un peu oublié. Devant ce reflet, chat-souris, je me suis campée aujourd'hui. J'y ai vu une bibliothèque pleine de livres non lus, de ce non écrit. Un canapé invite à s'ouvrir, coquille muette. Un bureau, arène, où des voix sans cesse questionnent, répondent. Des mots en fontaine, jaillissant, cognant, des parois de chair. Du linoléum se couvrant des rides de grave tendresse. Des crayons, des feuilles, du temps, du soleil, un arbre où dormir. L'odeur de l'amour et le goût d'errance, dialogue infini. Des voix familières, idéaux enfants, clairs en figuris. J'y ai cherché, abandonné mon visage en reflet, avant de reprendre et freiner le grand escalier. Tu as découvert ta Byzance dedans tes yeux. Je rentre dans mon lieu d'aisance, pondre mes œufs. Plus que tes angoisses humaines, je te fais peur. Tu balayerais à coups de haine, ta petite sœur. Mais je pourrais te raconter l'histoire de ma grand-mère quand elle débarrassa ton boudoir d'un sale... diptère. Mais ça n'est point le point du jour. Je suis pour toi veuve noire, mère velue, dame velours. Ne me tue pas, ne me tue pas.
Le grand escalier gravit des vallées, un interrupteur va et vient, l'ampoule au plafond éteinte, allumée, la table au-dessous mise, débarrassée, le tiroir du bas ouvert, fermé, fourchette, couteau, propre, souillé, un évier d'inox rempli et vidé, une éponge jaune, sèche, mouillée, cœur de la cuisine, sali, nettoyé, un four, une tarte, cuite, mangée, embaume le séjour, juste traversé, où rit le miroir un peu oublié. Devant ce reflet, chat-souris, je me suis campée aujourd'hui. J'y ai vu une bibliothèque pleine de livres non lus, de ce non écrit. Un canapé invite à s'ouvrir, coquille muette. Un bureau, arène, où des voix sans cesse questionnent, répondent. Des mots en fontaine, jaillissant, cognant, des parois de chair. Du linoléum se couvrant des rides de grave tendresse. Des crayons, des feuilles, du temps, du soleil, un arbre dormir. L'odeur de l'amour et le goût d'errance, dialogue infini. Des voix familières, idéaux enfants, clairs en figurie. J'y ai cherché, abandonné mon visage en reflet, avant de reprendre et freiner le grand escalier.